Da·alde anga mingsa uiatna sikenga, pilakna skangba sakantinan good morning. Dakeming mija anga cashew nut baganko anga upload ka·atahachim, uno anga subscribe ka·bo ingipako describe ka·bo ine seat man·aha. Typing-on dake re·angaiha, unigimin sakantikon ma·sichake ine anga bebera·a. Sakantikon kema bi·ata. Iano angni doksa dadanina dake pilakkon mitela.